Social media wo tabo kaisa video jeheno viral ongoi tongo viral video ni mangpili wngkha wati wa masa wati ni rong thui haike wati wa hinui tabo social media o viral ongjak viral video o norok nugui mangkha na hapung sakani kwlema twi wngtu nodi wngtu tei samudra ni twi wngtu jotono se thui hai kwchak hinui tabuk viral video o video kasai phaimani norok nugkha na tai social media o wati ni twi no jago thui ni watui hinui social media o tabuk viral ongoi tongo hingkhe o viral video boroni mangpili tei bahaikhe omo thui hai watui wakha hadikhe salane moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no payasa hingkhe o thui ni watui wamani patimung ni thai wngkha Iran o video tabuk social media o viral ongoi tongo tei bui o video mangpili nukmani pore uanijak baikha je bahaikhe thui ni watui wa hinui hingkhe moni ukulugo tamo kok tongoi je thui ni watui wakha hingkhe scientist rok ba boiganik rok omoni ukulung ni kok no sai khwnarkha je Iran ni ha o iron oxide ni matra beshi tongmani bagui watui ni twi bai o iron oxide ha milui thangmani pore hingkhe thui ni watui hai rong wngkha hinui boiganik rok bini ukulung ni kok no sawui khwnarwkha tai mo kaisa natural prakriti hinui boiganik rok sai khwnarwkha hingkhe norok o video mangpili nukjakha nukha social media o viral ongtongmani nugui hingkhe norok ani video ni bisingtwi nugui mankha na hingkhe norok bahai ma tongjaka ani video no ba ani channel no video no chajakhe ba like subscribe share khai di muitu hai tebo kotor kotor video rok manani bagui।